Kunihin saron pa kitimun na hin kanaw to kagavahanin saron pa sutu niya kamu masat pinahin amun ho hi sa isang may mga nubi ay mga nubi na saron pa kiticho cho he pa cha ho he se hum ka he te nom thau na he Silang ako kanawahin. Saron pak pakai. Jiang hi chang nam na ta kilo chang nam na phiang ho ta hun kilo dan kilo. Nga pa cha dan na kit. Kate now pa yang lim ki kap le je ngai te atanga selfie ki bol za da nei ta silang hi anoi lang ho tui umalam pi ho da na hi chaba bu hi tau na le de nga bu ki bol da na hi Hỏi xe là à lên thật này